Qeydê dest pê kiriya. Me nizanim. Yapsa sencaz derketine yan na? Bir sezona. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrefil murselin. Seyyidina ve nebiyina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ve etba'i ecma'ine ile yevmiddin. Dersa me Et-Tenbihatu, El-İtaratu ve Tenbihat Ebu Ali Es-Sina. Em behsa suret û madda qedaya dixwînin. Dersa me îro muşebbehat. Yani tiştî benzerî tiştekî dikî wî jî li ser wê qiyas dikî wê uygulamayê tê de didî çêkirinê ev ya çiqas doğru ye çiqas ne doğru ye bi hev dike nake ew ya ji me re bêje. Fehiye letî muşebbehata wan in ku teşbehu şeyen minel evveliyati ve ma ma'aha dibin benzerê muşabihê tiştekî ji wan ê ku me di pêşî de zikir kirin kî meewilî got eweliyat. Ayca ev jî tiştî benzerê wan eweliyata ye. Di wir de eynen em ev wiha me gotiye. Serê nehca sadis da bi wel wacibu qebûluhu eweliyatun muşahedatun mucerrebatun ve ma me'aha min el hadesiyati vel mutevatirati ve qadaya qiyasatuha ma'a. Avan. Îca ev yekî ew ê behsa muşebbehata bike esasen ev muşebbehat teşbiya ji lafzê derdikeve, teşbiya ji manayê derdikeve. Yani di lafzê wan yeke manakî di du sê jê re hene veya mana manawî tu nêrî ev tiştê ku di mişebbehû bihî de heye tu nêrî wek ew tişt eynî wî di mişebbehê de jî heye. Tu wî jî qiyas li serê tu dê belkî ev jî weka wî ye halbukî di navbeyna wan de tam isabetlî dernake. Xwedî ew haşikekî binî di do heye minkî jê bixweynin û paşê em metnê bixweynin daha xweştir tê. Dibînî? Qewlu ve emmel müşebbehat. Emmel müşebbehat fehiye qedaya teşbehul evveliyat. Ewan qedaya ya müşabehê evveliyat in el wacibu me digot el çi ye el wacibu qebûluha. Ve ya ewil meşhurat ya jî benzerê meşhuratan. Elletî teşbehu l-evveliyati teqe'u fil muğalitati. Ê ku müşabihê bi evveliyata be ew di muğalita da tê waqa dibe. Yanî ku meriv wan benzerê wan dike di wê derê de meriv hevdu li xelatayê qirase dike ew dibê te ya nişkir ew dibê te ya nişkir. Welletî teşbehul meşhuratî teqe'u fil mişaxebatî. Ê ku benzerê mişabiha ye ew jî waqe dibe di mişaxeba di micadelê de. Ez dibêm wek min tu dibê wek min û bû yaweyê em dikevin ber hev. Wehye eyil îştîbahu ala tewîlil mişabihetî îmma min heysul lafz ewil mana. İştiba ya iştiba ji heyset lafz kelimekî ye ti nêrî di wî de ji wî de îştê qulanmiş kiriye ji heyset mana da ye. Elebî min cîhetî lafzî sittetu eqsamî, şeş in. Çima? Li'ennehu îmma fî lafzil mufred ewil murekkeb. Ê ku îştîbaha ji ya di lafzê ve ya di lafzê mufred de ya di ê murekkeb de ye. Wellezî fil mufredî selasetu eqsam. Ê ku di mufredê de sê qism e. Li'ennehu îmma en yekûne min maddeti lafzî eynê lafz e. Di du mana de tê qulanmişkirinê dibê ewha ew jî dibê ewha. Ha. Ewil ew suretihî. İmma min maddeti lafzî ew suretihî. Ew ewaridî ya tiştê ku lafzê ariz dibin bi hurufê carem filan mana tê degişkirinê. Eme lezî minel maddetî fe innema yekûnu bihesebi îxtilafî meanî lafzî îxtilafan zahîr. Ê ku di maddê de ye ew ya dibe bi hesebê îxtîlafa meaniyê lafzê. Eynî lafzê meanî degişikin îxtîlafekî zahir. Örnek wekî ku bêje kema îza kane lafzu muştereke ke îştîrakî li eynî beynel basîretî nabêna ê ku dibîne çav yanî wel yenbuî kanî. Ji kaniyê re jî eyn tê gotinê û ji çav re jî eyn tê gotin. Ê wexta ku tu bibê eyn em ê bêjin basîre ew e ev ê nêka jî bêje na wele kanî ye. Ê diviranêka tê teşbîha kîja bi kîja bikî ewa di vir de muxalata heye. Ew îxtîlafen xefîyen. Kema îza kane heqîqeten fî ba'diha we mecazen fî ba'diha. Kelîme mesela esed tê qulanmişkirinê di reculê şeca de jî tê qulanmişkirinê di heywanê mifteriz de. Di heywanê mifteriz de heqîqî ye di hey okê de di reculê şeca de mecazî ye. Mesela örnekî dibê kenûrî. Fe innehu nur heqîqetun fil keyfiyetil mubsaretî di keyfiyeta di dîtina tê dîtinê di wê de nur mana wê heqîqî ew e. Mecazun fil heqî. Heqê Xweda da. Na na fil heqî yanî ku ev ya heq e te divê çi dibê ev ya nur e yanî heq e. Yanî weka çawa şiqli ber çavaye rastê ye wisa ye. Mesela örnekekî ev ya em çawa bibêjin? Dibe ku em Allahu nuru semawati wel ardî. Ew ya du de mana xalîqu nûrî semawati wel ard. Mudaf kî mehzûf e li wê derê. Ama ev ya ku ku tu dibî nûr e yanî mana wî çi ye? Tiştekî heqê zahir e, açiq e. Yanî tu ji vê yanê ka meriv tiştî ku jê vegere tune yanî. Dibe ku bi wê mana be jî û dibe bi mana tiştê ku tê dîtinê açiq e yanî. Tamam. Ronkayî be. Ve emmellezî fî sûretî eyl heyetî tesrîfiyetî. Mesela ê ku di heyeta tesrîfiye de sûret da ku ew be îştîrakayî hebe ke îştîrakî li mudarî. Mesela mudarî nabêna hal û îstîqbalê ne. Yek ê bê viya hal e yê dî jî bije nawale îstîqbal e. Ve elfazil uqûdî. Mesela divê îştereytu bê'tu. Zewectu nekehtu he? Van kelîmat dibek hikayeta halê madiye be jî û dibek pê eqdê çêdike jî. Di her dê de jî nayê qulanmişkirinê. Elfazul uqud. Ve emmellezî min ciheti terkîbî kema zekerehu musennifê zikir kiriye. Na na. Ve emmellezî minel ewaridî ve emmellezî minel ewaridî riskî atlatmış kira. Kel i'rabî wel bînaî. Ê ku ji ewarida ye wekî i'rab û bînaî. Ve tecdîdî ve texfîfî. Wellezî fil murekkebî eyda ew ê ewarida jî ev. Wekî mesela yek jî yek i'rab dixweyne yek jî bi i'rab nadekê. Mebnî dixweyne. Yek şedde dide yek texfîf dixweyne. Şimdi herf eynî herf min di navbeyna wan de şedde û neşedde heye. İ'rab di diyekê sükûnê dixweynî. Eceba ev sükûn û i'raba ye eynî hevdû ne yoxsa ji hevdû degiçik mana ne. Mene. Wellezî fil murekkebi eyda selasetun. Çima? Liennehu imma fi nefsi terkîbî kema zekerehu ew fi vücudil murekkebi ve ademihi murekkeb ve adema murekkeb. Feyazunnu feyuzennul murekkebu geyrel murekkebi. Murekkeb geyrê murekkeb tê texmîn kirinê. Kema yuqalu el xemsetu zewc ve ferdun. Feyuzennu ademe terkîbî. E'teqidu kewnel xemsetî mewsûfeten bi zewciyetî. Divê el xemsetu. Zewcun ve ferdun. Ê halbuki ev ya zewcun ve xemsetû zewcun beş xwe nabe. He? Zewcun be nabe. Ê vêga medbû murekkeb medbê geyre murekkeb. Tê me îca wê gavê ku me lê nere me vê terkîb tê tune. Terkîb tê tune be feyehteqîdu kewnel xemsetî mewsûfeten bi zewciyetî wel ferdiyetî. Yani hem zewce hem ferde ev jî yanlış e. Ew yüzen gayr murekkebi murekkeben. Kema yuqalu Zeyd şair, tabib, mahir. Hoca bir Arab dixwîne. Feyuzennu terkîbu feyhteqidu ennehu şairun zeyd mahirun ewha ewha. Û güzel ku ne ew be yani ustayî dibêje Zeyd şair yek Zeyd o yekî behsa şair, tabîb, mahir yani her yekî ji cîkî wesa tiştekî tîne duê da zikir dike merdiqê belkî tevê Zeydê bin nefs. فيعتقد فيظن التركيب فيعتقد تخمين تركيبي كتب بلكي الشاعر الطبيب هو. وأما الاشتباه من جهة المعنى فإما أن يتعلق بالقضايا المفردة أو المركبة. ولا ولو إيكو خو مفردة بقرأ إما أن يتعلق بطرفي القضية بهذا الطرف هو إمام العكسي أو بالنسبة بين ما يأخذ بالنسبة ما بين فعل فعلية مبتدا وخبرية فقط وهو سوء اعتبار الحمل. يعني شيء شده والحمل السلف دوتك أو بأحد طرفيها وهو أخذ غير الطرف طرفا كأخذ ما بالعرض مكان ما بالذات. تشتيكو بالعرض دوسا ما بالذات دا بگره. بله. صح. والثاني ديس أوجي أربعة سيجوز ذكرها في آخر المنطقي أوي وري. تمام. إذا لم تبن تدسته. وأما المشبهات فهي التي تشبه شيئا من الأوليات وما معها. تمام. والمشهورات. تمام. أوي أوي. أه. أوي المشهورات لا ورا. آه. أوي. آه. فهي التي تشبه شيئا من الأوليات وما معها يكب أوليات ترى أو المشهورات وما معها. نعم. ولا تكون هي هي بأعيانها. أظن مشبهاتها نه مشهورات وناجي أوليات. بله. أو بخونين. أو بخونين. وذلك الاشتباه يكون إما بتوسط اللفظ وإما بتوسط المعنى. أو اشتباه بدون الشكلات تجيبه. يا بواسطة لفظي تجيبه يا بواسطة معنى تجيبه. أظن بتوسط اللفظي يعني اللفز ortaklaşa edin بين مشهورات da و بين مثلا مشبهات da. يعني بين أوليات يعني اللفظ مشتركة متوسطة. Mesela lafzı kullanmıştı ki aynı da kullanmıştı ki o diyen bu ayda. Dişle kani. بتوسطوية يعني ev ortaklaşa yani بالشريكاية ev lafz istimal dikin لوما. Benzerliği de yani kuvi lafzı bir de işte kullanmış ki bir de işte kullanmış ki benzeri evdeki bir de karıştırma çektim ki ya. Tamam. فإن يكون اللفظ فيما واحدا والمعنى مختلفا. لفظ عين لفظ أهم معنى دقشي. Tamam. Örnek yok ki ha وقد يكون مختلفا بحسب وضع اللفظ في نفسه. نعم. قد يكون المعنى والذي يكون بتوسط اللفظ فهو أن يكون اللفظ فيما واحدا والمعنى مختلفا وقد يكون المعنى مختلفا بحسب وضع اللفظ في نفسه. نعم. نفسه نفسه كما يكون في المفهوم من لفظ العين. آه. Şimdi لفظ معنى معنى ayrı. لفظ aynı lafzı ama mana ayrı. Evet. Yani ev tek basire tek gotun وجوه النظائر باتكا وجوه النظائر هنا وجوه النظائر. وربما خفي ذلك جدا جانجي evya ev kudwida wida be qulan mişkini evya ser her kesi belli nabe. Mene. Kema yexfa fi nûrî. İza ukhide tareten bima'nel mubsar ve ukhra bima'nel haqqi indel aqli. Tamam. Yani eviya nûr e yani ku heq e eviya ye. Ah. Heq ev. Yani çawa nûr parlax e her kes wê dibîne eviya jî eqil dibê eviya ye. Hukm ev. Tamam. Ya tabîra yî dibê nûr. Tamam. Nabêje. إذا أخذ تارة بمعنى المبصر وأخرى بمعنى الحق عند العقل. وقد يكون بحسب ما عرض لللفظ في تركيبه. Yani ev iştiba dibe بحسب ما ku peyder dibe ji lafzê re bi ihtibar terkîba wê. İmma fi nefsi terkibihi ew tiştê ku ariz dibe ji lafzê re di terkîba wê de eynî ew urûz di nefsa terkîbê de ye. Ke kavli Gulam Hasan. Ya şimdi Gulam Hasan tabi Gulam ve Hasan'in ayrı Gulam Hasan'ın ayrıye oktabi Gulam Gulamın bedel peşi Gulami vacı Hasan. Bale. Bu Hasan'ın navi Hasan. Bale. Ew jî ayrı he? Bale. بالسكونين غلام حسن. Evet. أو بحسب اختلاف دلال حروف الصلاة فيه. حسب اختلاف دلالة حروف صلاة لفظي دا التي لا دلائل لها بانفرادها أو حرف حروف جر مثلا ويا حروف دنكا مثلا قد هي بل هي رب هي وتشتك حروف أنا أو أنا نكا بنفس أخو بخو أو كي دوان كنا يعني معناه كي باراتنا حتى كنا هي ضميم كني بل ضم ضميم كيفه پشتی که هاتک کرن دەنگیم تێتە ئەو کەلیمە li gorî wan herfa degiştim. Mesela şegele bihi ayrıye, şegele anhu ayrıye. Bale. Mesela em bêjin bê û lam ayrı ayrı ne? Yek jê illete yek jî ilsaq e. Bi kelime ve bi zelqa mana degiştik. أو بحسب اختلاف دلائل الصلاة حروف الصلاة في التي لا دلائل لها بين في الدليل وان حروف الصلاة بخب خطنية بانفراد يبتكية وان بل إنما تدل بالتركيب. أو الحروف بتركيبها بتشتك بير هاتنا مركب كري بوي دلالة دكن أو تشتك بوان تي تركيب كرني بوان حروف هذا لقوري وان حروف هاجي تأويل لي تخصن. وساي. بله. وهي بل إنما تدل بالتركيب وهي الأدوات يعني أصنافها مثل ما يقال أوابي قرطني ما يعلم الإنسان فهو كما يعلمه. نعم. ما يقال ما يعلم الإنسان فهو كما يعلمه. Şimdi ما يعلم الإنسان فهو ما يعلمه كما يعلمه هي أو ما يعلمه كما يعلمه هي يا فهو إنسان ما يعلم الإنسان فهو إنسان كما يعلم. ما يعلم الإنسان ها ما يعلم أو تشتك إنسان ويزانه إيه؟ فهو أو ما يعلمه كما يعلمه. ها ويكو زانه عين وسانه. ويا ما يعلم الإنسان فهو إنسان كما يعلمه وكي وي ما يزانه. إنسان كما وكوي ما يزانه. يعني أو ضميره هو راجع ببال ماي وراجع بال إنسان. آه طبعا. شيء بو. يعني تبي ما يعلم الإنسان فهو ما يعلمه كما يعلمه أو تشتي كزانه وكي كزانه. يعني. Ew zanebûne wekî zanebûna wî ye. Ve yaxud ma ya'lem insanu fe ve insan kema wekî wî ma ya'lemu zane insan hu wî ma yî zane. Erê rast tamam. Şey bu. Tareten huve lafzı huve yerci'u ila ma ya'lemu. Tamam. Ve tareten ile insani. Mele. Her bir yerdeki mana dekişti. Rast. وقد يكون تشبيه لفظي يكون بحسب ما يعرض اللفظ من تصريفه ما يعرض اللفظ من تصريفه. Mele. جانا بحسب ما يكون لفظي عرض بش تصريف لفظي. وقد يكون على وجوه ما يعرض اللفظ من تصريفه أو كان وجهة أخرى. نعم. قد بينت أو ما يعرض اللفظ من تصريفه قد بينت في مواضع أخرى من حقها حقها المواضع أن تطول فيها الفروع وتكثر. ترى دريج به و پر به و دویدا به ذکر بکنه من کی خطی دا نوغ بکن اما من نکری لفر. لفرا تشکی نکری. نعم. بعض کی جه ها؟ بله بله. بعض کی جه نکری. وأما الكائن بحسب المعنى أفو إجا إجا بين تشبيه بحسب اللفظ. حسب المعنى. نا نا حتى أنا بحسب لفظه إجا بحسب معناه. إجا أنا بحسب معناه يبيش. أما الكائن بحسب المعنى. أو يا إرنكي وكيتشي مثل ما يقع بحسب إبهام العكس. شو تتشكي كلمة كي دبيجي هم العكس أو كتبيرات. تبي لا ولا أحمد سبية عجبا سبيجي أحمد. هري işte. ها؟ هري عكسوي hemen عكسوي تي زين عمر ما في عكسوي راس. مثل أن يؤخذ كل ثلج أبيض. Tamam. ولا تشقى برفة سبية أما أو برفة خلي توز لنبوه. نعم. برفة تيد قلت برفة صور. بله بله. وبرفة صور نكو برف صورة. افهم دك ما زون ازون طهر هر. طهر درس افهم. نعم. يظن أن كل أبيض ثلج. دبي كل ثلج ما دقي بلكي كل أبيض ثلج. عكسوي ما دقي راسته. حلو كيجينا. لا قريبي كل إنسان حيوان أما دي قريبي كل حيوان. أنا مثلا تقول كل أبي كل أسود كل سوداء بيضاء. ما كل سوداء تمرة ولا كل بيضاء شعمة. بيضاء شعمة. يعني هر رش خرماننا هر سبيجي بزنين. وكذلك إذا أخذ لازم الشيء بدل الشيء. هذه التشبيه. دشون الشيء إذا لازم الشيء فيظن أن حكم لازم حكمه. حكم لازم الشيء حكم الشيء دبداجي مرو yanlış. مثل أن يكون الإنسان يلزم أن يتوهم. ويلزمه أنه مكلف مخاطب. فيتوهم أن كل ما له وهم وفطنة ما فهو مكلف. halbuki مثلا إذا أخذ الشيء بدل الشيء فيظن أن حكم اللازم حكم ملزومه. مثل أن يكون أوابجه أن يكون الإنسان يلزمه أن يتوهم. إنسان وسا يعني جوهرك وسا لازم ku وهما ويدا تشي ببن يعني إدراك ويد شيء عقلي ويا إك وهما يهبه عقلي يهبه إدراك يهبه يلزم أنه مكلف مخاطب لازم أجرى مكلف مخاطب بش أو ها بيجي الإنسان يلزم أن يتوهم ويلزمه لازم وهمية أنه مكلف مخاطب فيتوهم أن كل ما له وهم أن كل ما له وهم وفطنة ما يعني وهم يبى فيمك يبى فهو مكلف. Yani li hereketê li hereketê meymûna binerî tê vê wela ew jî gere mukellef. Yaxud sabîkî heye hê 15 salî nabîye hema pir zekî û aqilî ye qey ew mukellef e? Na. Tu nikarî bû mukellef. Belê belê. وكذلك إذا وصف الشيء بما وقع منه على سبيل العرض. نعم. إذا وصف الشيء بما وقع منه. Mesela tişkî ji tişkî çêdibe ew tiştê ku ji wî çêdibe em mer wî tiştî wesif bike wî tiştê ku pê jê çêdibe. Wesayî bi tiştê ku jê çêdibe. Mesela misl hukmê ale siqmûnya mesela însankî ku siqmûnya bixwe emel dibe. Ê ku mere emel dibe ateşê mere zêde dibe. Wisa ye. Awa ya me şuna dibe bi çi el hukmu ale siqmûnya bi ennehu müberridun. İza eşbehe ma yuberridu min ciheti. Şimdi İza vusife şey bima vaka. Şimdi ev tebrid ji seqmûnya çêdibe. Na. Binê. İza vusife şeyu bima vaka minhu. Şimdi ev seqmûnya tebrid jê çêdibe. Em bêjin seqmûnya muberride. Ew merdi cem dîne. Şavsa şey nabe? He? Şavsa şey nabe. Binê İza vusife şeyu bima vaka minhu ala sebilil arad. Ardi. Se sebili arizeti yani mesela. Em bimêjin ji seqmûnya tebrid çêdibe em bên seqmûnya bi xwe muberride. Mesela ji berfê av çêdibe em bên berf av e. He? Wisa be yani seqmûnya agir çê yani meke te got te got ateşê wî radibe ateşê wî ranabe. Asla ateşê wî dikeve. Dikeve herhalde. Ha. Canê me cem de. Ha. Wisa demek ben pê nizanim. Min got. Ha. İnsan ku qebiz dibe wisa Qebizî ne? Seqmûnya mer emel dike. Ê tu nayê ez bêjim ez xulamê te me bisew. Binê. Asekinî. Wextê ku insan qebiz dibe canê wî wî sıkmış dike wî ateşê wî zêde dibe. Wextê sıkmaniye dixwe ew nava wî berde ew ê ateşê wî datîna. Ya cem de. Ha di cem de lê. Ya em bêjin seqmûnya mer cem dîne. Ê ne ku mer cem dîna. Normalden yani ew dibe sebebê cemdan. Cemdandin çêdibe. Mer emel dibe, canê me rehet be, me hênik dibe, me ew hênik e. Awsa ya. Belê. Çikî wisa ye wayê yani. Erê erê. Ve kezalike eşya uxeru. Teşbehu hadi. Çünkü tişê dijî benzerê viya hene. Hene gelek tişê wisa hene. Belê belê. Mesela meriv heb dixwe ağır kesicî ne var e? Erê. Serê meriv dêşê. Meriv wela hebê serêşê danî. Erê. Hebê halbuki bi wê çê biye ama tu wê dibê tu ji wê re dibê kî wê çê kir. Erê fahm kir. Belê zoran. Ve bil cümle. Ve bil cümle xulase kullu ما يروج من القضايا على أنه بحال يوجب تصديقا ما يكون يروج من القضايا يعني كذا رواج فعالية قضايا ذلك فعالية على أنه بحال يوجب بحالة كيف مرف دبي والله جرى مرفيا قبول بك يعني دروي راسي لتقا لأنه يشبه أو يناسب شبيه نعم. يشبه أو يناسب شبيه يا مناسبة يا جي شبيه شبيه خويا يعني مشابه بيه أو مناسب. Ya li'ennehu yeşbehu ew yunasibu şebihun ew munasibun. Xulfun yani. Çawa? Şimdi benzerê tiştî tu bînî di tiştê de tu bêjî ew jî ew viya ew haye ev jî ev e. Ve yaxud ve yaxud münasibî wî ye, benzerî wî ye, münasibî wî ye ev ya betal e, ne wisa nabe ha. Nabe wisa. Yani tu bêjî efendim min hebê xwar êşa serê min danî, efendim heb êşa serî datîn. Heb êşa serî danayne bi hebê êşa serî diçe. Ew bi xwe danayne. Lima huwa bi tilke el-hali. Ew münasibun xulfun lima huwa bima ew qarib minhu. Ya nêzî wî haliye. Ew ya yanlış ye. فهذه هي المشبهات اللفظية والمعنوية. أنا مشبهات لفظي وإيه معنوية وقد بقيت المخيلات. مشبهات المخيلات أولا. أزولا وبالجملة كل ما يروج مبتدا يا خبري وشيء. وبالجملة. تمام. خلاصة هذا. كل ما يروج من القضايا على أنه بحال يجب تصديقا لأنه يشبه أو يناسب شبيه أو مناسب خلف. ها. خلف تبقى خبر. أه. خلاصة كل ما يروج من القضايا تروج على أنه بحال يجب تصديقا. شو يجب تصديقا؟ لأنه يشبه أو يناسب أو يناسب شهيد شبيه أو مناسب أو كل ما يروج خلف. أمية بطالة. بطال النفس يعني. حقيقة النفس. تمام. أصابكم الله خيرا كثيرا. إيانا وإياكم.